le nuage, des ruisseaux et des mers. J'apporte un bain de pleurs, la fleur embaumée. De mes hauts belvédères, je porte une ombre douce à la feuille pâmée. J'éveille le bouton quand dans le molleton, sur le sein de sa mère, il berce sa pensée, en tombant goutte à goutte en humide rosée. Je fouette la grêle et par monts et par vaux, et soudain je blanchis la terre. Et puis, me ravisant, j'en forme des ruisseaux, et lui rends sa verdure, en dépit du tonnerre. Bien au-dessus de moi, je tamise la neige et les hauts pins gémissent. Et la nuit, comme un roi, sur cet oreiller blanc mes membres s'assoupissent. Dans les castels de l'air, mon pilote, l'éclair, se tient, muet sublime, observant le tonnerre, qui s'agite en dessous comme un foudre de guerre. Là, à travers la terre, à travers l'océan, bien doucement mon pilote me guide, prenant quelquefois son élan, soit vers les rocs aigus, soit vers quelque Atlantide. Ok, tous les esprits assemblent leur divan, où planent leurs fluides, jusqu'à ce qu'ils soient sûrs, sous un torrent, un mont, d'avoir trouvé l'esprit qu'il aime. Et moi, pendant ce temps, je me chauffe au plafond du ciel bleu, cependant qu'il se dissout lui-même. Le lever du soleil, avec ses réseaux d'or, ses yeux de météore, m'arrache à mon sommeil. Quand l'étoile au matin dans l'azur s'évapore, tel sans craindre aucun choc, l'aigle peut sur un roc, ébranlé par la terre, asseoir son envergure et de son œil de feu visager la nature. Et lorsque, fatigué de sa course du jour, le soleil radieux dans l'océan se plonge, exhalant ses ardeurs de repos et d'amour, et que le soir vient et s'allonge, moi, faisant de mon aile un suave abat-jour, je dors comme un oiseau bercé par un doux songe. Cette vierge aux feux blancs, que l'homme, en son jargon, appelle ainsi la lune, se glissant sur mes flancs en tapinois, parcourt ma transparente dune. Et partout au bruit de ces pâles doux bruits, de mon toit de vapeur brisant la contexture, les étoiles soudain de montrer leur figure, et je ris de les voir chacune cligner l'œil, comme ferait franche coquette, et pour les exciter j'élargis mon linceul, et laisse passer les pauvrettes,
jusqu'à ce que les lacs et la mer et l'écueil, tout soit enfin pavé de brillantes facettes. Avec chaînon d'or pur, j'attache le soleil à la zone brûlante et la lune à l'azur, enroulant en anneaux la perle éblouissante. Les volcans sont blafards, les étoiles brouillards, lorsque les tourbillons déployant ma bannière, comme un soudain typhon, je vois l'atmosphère. Oh, quand je marche ainsi, j'ai pour char triomphal les puissances de l'air, neige, grêle, tonnerre. De mon fougueux coursier, l'univers est vassal. Mais bientôt renaît la lumière, l'arc aux mille couleurs allumant son fanal, vient éblouir le ciel et rajeunir la terre. De la terre et de l'eau, je suis fils, mais au ciel j'ai fixé ma demeure. Et semblable à l'oiseau, dans les couches de l'air je me baigne à toute heure. Je change à chaque instant, et sans mourir pourtant. C'est alors que, brillant, le ciel après la pluie s'empresse de sécher mes larmes qui l'essuient. Dès qu'il bâtit soudain le dôme bleu de l'air, soudain aussi comme un vampire, je sors de mon tombeau. Puis plus prompt que l'éclair, je jette à bas le dôme, au milieu d'un fou rire.